Malang yang dialami Rara, salah sikok pegawe mekar yang balik di Desa Padang Bindu, Kecamatan Pendopo Barat, Kabupaten Empat Lawang. Sudem dianiayo samo diancam oleh nasabahnyo make parang pas nagih duit mekar. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Rara, salah sikok pegawe mekar yang balik di Desa Padang Bindu, Kecamatan Pendopo Barat, Kabupaten Empat Lawang, sudah menjadi korban kekerasan oleh nasabahnyo dewek yang nyebabke korban ngalami luko lecet di bagian tangan. Di depan petugas piket pengaduan Polrestabes Palembang, korban Rara jelaske dirinyo yang lagi nagih duit angsuran mekar di rumah nasabahnyo, ialah terlapor inisial MR, yang berado di Jalan Takwa Merah, Kampung Serang, Kecamatan Sematang Borang, Palembang. Pas ditagih, ruponyo terlapor MR marah terus ribut samo korban. Korban yang berewang samo kawannyo pas datangi ke rumah terlapor yang keduo kalinyo, ruponyo terlapor idak seneng karno korban ngerekam terlapor. Terus terlapor gocok kening, tangan samo nerjangke korban. Terlapor yang nganu korban langsung dipisah oleh kawan korban. Idak cuma sampe situ, ruponyo pas korban nak balek samo kawannyo, terlapor ngejer korban make parang. Korban yang idak seneng samo kelakuan terlapor laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Tidak terima juga, ya. Sempat berkelahi dengan dia. Itu apa yang diancamnya, Dek? Pakai apa diancam? Dia pakai parang. Parang. Dia itu pakai parang. Wong berapa itu yang pakai parang? Dewean lakinya si Mira yang dilaporkan. Kapan kejadiannya tuh? Senin malam, tanggal 17. Oh, Senin malam ya kejadiannya. Ngapa baru ngelapor sekarang, Dek? Pas kemarin ada gawe. Ada yang luka dak gitu, Dek, pas ada yang Memar-memar bae digocok. Itu kenapa itu, Dek? Digocok bininya. Oh, bininya. Lakinya ngeroyok dak? Lakinya tuh ngejar. Oh, ngejar. Kita minta tolong dak? Tak kate yang nak nolong. Oh, jadi sempat lari deh gitu langsung. Jadi kita berlari. Mak ini laporan korban sudah diterima pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.